Nunaqarfimmiut juullimut tunissutissanik nunaqqatussanngorput. Uummannap Upernaviullu eqqaani nunaqarfimmiut juullilernerani qilanaartuutissaqarput, tassami Karl Streetip Frederikshavnimi najugaqartup atisanik atornikunik katersinnarluni atisat 1311 tonsit katersorsimavai, karsillu 90-inik ikinnerunngitsut nunatsinnut ippassaq nassiullugit. Atisat atornikorniarfinnut tunniunneqartartut pillugit eqqarsaateqartilluni isumataarsimavoq atisarpassuarnik katerseriarluni Danmarkimiit nunatsinnut nassiusserusulluni. Inuiaqatigiinni taava tassa taamaalillunga ikiuussinnaanera saqqummerama katersillunga aallartippunga. Atisat skuut allallu atoqqilluarneqarsinnaasut Aalborgip umiarsualivianut nassiukkiartorneqartut Royal Arctic Line tapersersuisoralugu nassiunneqarput. Takussagaluarparsi nuannertorujussuuvoq misigissuseq. Kimulluunniit qanorluunniit annikitsigigaluamut ikiuutilaarsinnaalluni misigissutsikkut nuannertuuvoq pilluarnartoq.